Asekkil. Tiram. Tasekla. Tasgilt sɣur Tiziri d Leḥlu. Ar tmacinin d Nabila. Asufeɣ n tesgilt d Mansri. Ini-d, ini-d ay amɣar. D acu ara d-yini umɣar? Tagecrirt teḥfa. Allaɣ-iw d ilem. Mačči akka i ɣ-d-qqaren, anaɣ kunwi tecbam tamkarḍit neɣ la bibliothèque. Timkarḍiyin d tilmawin. Uqɛen yidlisen d wungalen. Imɣaren ggunin wis iwacu war slen. Anaɣ yenna-t-id umezwaru-nni, ggugmen yimɣaren. Awal ur s-ngi azal. Win d-ikkren tifawt, ayen yellan yini ssneɣ-t. Timsal n tlemda deg imukan-nsent. Timsal n yinsayen, win yekkren yini ssneɣ-tent. Issin, issin. Awal sin, ineggez-d ɣer din. Yella yiwen wegdud yeqqaren, win yettmeslayen ur yella i yessen. Ma d win yessnen, atnan ssusmen. Ma d kunwi, d wi d-nemlal i tiremt-a, nessaram yid-wen tiɣimit igerrzen. Azul. Seg tiremt tgi tefda tudert, imdanen ttaɛraḍen amek ara ssuddsen iman-nsen. Akken yebɣu yili lawan, ttgen-d i iwulmen i wakken tudert ur d-tettas tecba tin iɣersiwen. Imi nwala-t d akken aɣersiw ur yessin kra ala ayen inefɛen tiremt i tudert-is. Ma yelluẓ, iwwi-yas-d ad yečč, ur yesɛa afran, ur yesɛa aɣunfu. Imdanen ttmagaren tudert. Ttgen-d i tudert ayen iwulmen i wakken ad tessiɣzef tudert. L'anarchie neɣ taduyt i tezmer ad d-tger twernaḍt, d tin ur nettɛawan imdanen i wakken ad idiren di liser. Ur yettili udabu, ur ttilin isuḍaf, ur yettili wa i wa. Am akken qqaren, win yeččan yečča, ur nečči tarbut tekkes. Deg wayen i ɣ-yewwin ad d-nessekfel sɣur wemyaru Montesquieu, yemla-yaɣ-d agdud-ayi yeddren di tama n Lorient, deg tallit deg ttidiren yemdanen am iɣersiwen. Tameddurt n yifran neɣ n lɣiran. Tameddurt n win yeččan ur t-id-cqan wid yelluẓen. Tameddurt n tuzert. Win zuren, win iǧehden, ijur ɣef win yellan d aḍeɛfan, ɣef win yellan ur yesɛi tazmert, ɣef win yellan ur yesɛi tazdewt. Maca, am akken qqaren, tudert ur tebni ara kan ala ɣef wayen ur nelhi. Am akken i d-llan les troglodytes yettmeyyizen ala i yiman-nsen, i yessawḍen ahat qrib ad msengaren, akken i d-tlul tmetti n les troglodytes nnaḍen, wid yettnadin tudert n lehna d liser, wid yettembuddun way gar-asen ala tid usaɛef d uɛawen, wid ur nzemmer ad walin lbaṭel d ddel wa ssusmen. Bdan-tt s twaculin tibesṭaṭaḥ, sḍefren-tt s leqdic d nniya. Tuḥerci ur tekcim gar-asen. Ttrebbin-d tarwa anda ur telli tukksa n leqder, anda tzad leḥmala gar wa d wa, anda yal yiwen deg-sen yettmeyyiz ar wayen s-izemren ad stenfɛen wid d wi yettidir. Deg uḥric-a wis qraḍ, umi isemma umeskar De la démocratie à la monarchie. Mi irennu yettimɣur wegdud-ayi n les troglodytes, yusa-d lawan anda sen-d-yewwi ad meyyzen i wakken ad fernen win ara sen-yilin d imḍebber. I wid i yennan ad nefren agellid way gar-aneɣ, a wi yufan ad yili d win yellan d bab n ṣṣwab, d bab n tidet, d bab n sser d liser. Mi d-teggra tefrant, tajmaɛt terra ddehn-is ar yiwen wemɣar deg i yesget ṣṣwab d rrẓana, win yellan yettqadar u yettwaqadar. Deg lawan deg i ceyɛen wid ara yessutren deg-s ad yeqqel d agellid n tmurt, amɣar imi yesla i wayen, din din yeɣli-d leḥzen fell-as. Yejbed iman-is s axxam-is, yerra-tt ala i usnuzgem. Ɣas deg lawan deg i llan nnejmaɛen, netta ur yelli din. Maca mi d-usan wid i s-d-issutren, mi imeyyez amek ma yezmer ad ten-yerr s yir udem, ma yugi ad yeqbel taɛkumt si tt-id-kulfit tejmaɛt i yemɣaren, yerra-yasen, yenna: Amek zemreɣ ad ggamiɣ ayen i yi-d-tessutrem ɣef wudem n Ṛebbi? Amek tɛuddem ur yelli win nniḍen ur nuklal aya? Win ur nelli gar-awen d uḥdiq, d bab n sser d liser. Tgam-iyi azal nnig ahat n wayen yellan. Asuter-nwen ur zmireɣ ad t-agiɣ. Iwi-d ad teḥṣum d akken aya d ayen i yi-iḍurren s tuget. Ḥeḍreɣ mi d-tlulem. Teddrem akk d ilelliyen. Yewweḍ-d lawan f ur nebni, anda tettnadim ad d-tegrim seddaw n win ara yettḍebbiren fell-awen. Mi d-ifuk imeslayen-agi, ɣef wudem n umɣar imeṭṭawen ttezririgen d icercyar. Yebda alummu deg wass n tlalit i t-yeǧǧan ar tewser almi d-yusa wayen. Ayɣer i ddreɣ annect-a? I wakken ad ẓreɣ aya. Syin, s reffu d lefqaɛat, iluɛa-ten-id, yenna-yasen: Aql-aken tɣelb-iken taẓayt n liser d sser yellan gar-awen. Imi ur tesɛim win i ken-iselḥayen, tḥulfam yewwi-yawen-d sser d liser s zzyada. I wakken ad tessifessem iman-nwen deg wannect-a, si tiremt-a tnudam imḍebber. Lemmer mačči d sser d liser-nni-nwen i ken-iṭṭfen ar tura, yili i teɣlim deg ufernas yellan yakan d wid i ken-izwaren. Taɛkumt ẓẓayet ɣef tuyat-nwen. Tebɣam ad d-tegrim seddaw n win ara tt-irefden deg umkan-nwen, ara ken-iselḥayen, ara ken-ittwellihen, ara ken-iseqdacen. Yewwi-yawen-d agellid, yewwi-yawen-d isuḍaf, yewwi-yawen-d rrebg s ara tcuddem allaɣ d umeyyez. Tezgam tettmeyyizem, tettemɛawanem, i wakken ad d-tessastim ayen yewwulmen tameddurt timettit. Ur yelli umeqqran d ubesṭuḥ, awfayan d uḍeɛfan, ungif d wuḥric. Aya tessutrem d ayen ara ken-issiwḍen ar ssɛaya i fi tnudam, ar wayen tram uɣur tessawḍem ad s-tmeyyzem si tazwara. Tameddurt seddaw n tecḍaṭ n wiyaḍ, seddaw n leɛnaya n wiyaḍ, tameddurt uɣunzu, tameddurt usedres, tin ara d-yawi wannect-a, d ta i fi tettnadim, d ta ara tafem. Yessusem, ɣas akken iẓri-s ur yeḥbis. Imeṭṭawen zgan ttazzalen ɣef wallen-is. Yenna: "D acu tebɣam ad xedmeɣ? Amek tebɣam ad ḥekmeɣ ɣef yiwen deg-wen? Ad s-ssutreɣ ad yexdem akken i bɣiɣ. Tenwam ad yexdem lḥaǧa lɛali mi ara s-tt-ssutreɣ? I netta yellan ixeddem ḥaca tid yelhan. I netta d-yekkren ala deg tid yelhan. Ay ayetma, nekk aql-in qrib ad d-yaweḍ waɛlam-iw. Idammen-iw gersen deg iẓuran-iw, u qrib ad mlileɣ d lejdud-nwen i yi-zwaren. Ayɣer tebɣam ad ten-sqerḥeɣ imi ara yelzem fell-i ad sen-iniɣ aql-aken seddaw udabu n wiyaḍ, sufella n tuyat-nwen d azaglu n wa yebɣu yili, ur d-teggrim seddaw n liser d tuṣṣra deg i d-tekkrem?" Yemmi leqraya tekfi, d aciɣer i k-id-tessufeɣ? Ayen akk i tɛettbeḍ teɣriḍ, mel-iyi-d ad ak-ferḥeɣ. Yenna-d a baba xtareɣ, abrid-iw iban-iyi. Usiɣ-d ar ɣur-k ad k-ciwreɣ, efk-d ṛṛay-ik ɛiwen-iyi. Yemmi baba-k tzegl-it, teẓriḍ ur ɣriɣ ara. Nekk lakul-iw d ddunit, leqlam ur s-zmireɣ ara. Yenna-yi-d mačči s leqlam i k-nniɣ ad iyi-tɛiwneḍ. Ayen bɣiɣ yecba s axxam, am axxam ideg i tḥekmeḍ. I lmeɛna-k truḥ-iyi, yetɛedda nnig uqerru. Yemmi ɣas sefhem-iyi, awal yeḥwaǧ asefru. I lmeɛna f wid ɣ-iḥekmen, ha-ten-an ad ten-nettwali. D acu i d-izaden deg-sen, zemreɣ ula d nekkini. Bɣiɣ ula d nekkini ad uɣaleɣ d yiwen-nsen. Ma yella yebɣa Rebbi, yiwwas ad d-aseɣ nnig-sen. Yemmi abrid textareḍ, yessa yakk d isennanen. Ma yella deg-s tɛefseḍ, ur k-id-ifeddu yiwen. Ya baba ad xedmeɣ lxir, ya ad iliɣ d bab n lḥeqq. Medden akk ad ten-sɛuɣ deffir, lmeqsud nebɣa ad t-nelḥeq. I dɣa ma txedmeḍ akken, ziɣ am ur tessineḍ ara. Qbel ad d-tbaneḍ ar keččen, later-ik ur d-ittban ara. Ihi mel-iyi-d amek akken, mel-iyi-d d acu xedmeɣ. D acu n ubrid ilaqen, bac lebɣi-w ad ɣer-s awḍeɣ. Ha-t-an amek amyaru i ɣ-d-yeldi tiwwura deg i d-yiwi ad yili liser d tuṣṣra, la vertu. Ma yella yiwen ur izemmer ara ad yeṭṭef deg yiman-is, iwi-yas-d amenhar, mi ara s-yini ṣub ad iṣub, mi ara s-yini ali ad yali, mi ara s-yini qqim ad yeqqim, mi ara s-yini bedd ad ibedd. Deg tudert, llant snat temsal, ma nezmer ad s-tt-nsemmi akka. Yella leɛqel d wayen yeffɣen i leɛqel. Bab n leɛqel d win yettmeyyizen yal kra, ayla-s ur as-ittserriḥ ara, ayla wiyaḍ ur t-ittqarab ara. Ma d wur nesɛi leɛqel, ayla-s ur yessaweḍ ara ad t-yeḥrez, ad yettmiẓẓid ar wayla wiyaḍ, tikli-s d amzilleg, tuččit-is d asruffen, ameslay-is d asluǧǧem. Iznan 11 ar 14, deg-sen d tamɛayt n wegdud d-yeslul deg wallaɣ-is Montesquieu, isemma-yasen Les Troglodytes. D yiwet n temɛayt i d-iga mgal ayen yura Machiavel, anda wayi yesskanay-d udem n tsertit i d-yettilin liwa s tḥerci d teḥraymit, anda ur tezmir ara ad tili tudert timettit deg ur telli tuṣṣra. Nwala dakken anda ur yelli leqder d uqader, d ayen d-igellun s twernaḍt neɣ l'anarchie. L'anarchie d tin deg ur yelli ula d kra. Win izemren i kra, ixdem-it. Wi rekben ur d-iḥar deg win iteddun f uḍar. Win yerwan ur yenḥerwa deg win yelluẓen. Win yelsan ur t-id-yecliɛ win ur nelsi. Aneggaru ur yezmir ad isguyez ma yella umyizwer, yeɛfes amɣar, yeɛfes ilemẓi, yeɛfes aqcic neɣ taqcict, a wi yufan kan ad yaweḍ. Ma iger tamawt wemdan s ucucref ar uḥric-ayi wumi isemma umeskar de la démocratie à la monarchie. D acu-t i nezmer ad t-nwalit? Tugdut d tin anda ttekkan di ṛṛay d tektiwin, d iberdan isselḥayen s umata yimdanen yettidiren deg yiwet n tmetti. La monarchie d taluft n ssnulṭna, neɣ leḥkem i igan adabu ala gar ifassen-is. Timsal-ayi, s kra ar kra, sskanayent-aɣ-d amzun d ayen i ɣ-d-yellan d amaynut, d ajdid, ladɣa tugdut. Tudert timettit d tin ur d-nelli ala seg wass-a di tmurt-nneɣ. Ṛṛay yettuɣal i bab n ṛṛay, anda tiktiwin ttemsendaḥent. Tuddar n Leqbayel ur nelli d tid yettwaɛezlen ɣef tudert timettit, am akken yellan tid ur nettwaɛzel ɣef tudert yellan tleḥḥu s wudem n tugdut. Tajmaɛt tessemyagar imdanen, deg-s ttilint tlufa yeɛnan wid yettidiren deg-s. Deg-s, yal wa yettak-d tikti-s, ṛṛay yettuɣal ar ṣṣwab. Ṣṣwab d ayen i d abrid i d-itteffɣen seg wayen i d-yewwin. Seg tallit ur nelli d tid n lawanat-agi kan, tamsirt n tugdut d tin yellan di tilawt deg tmeddurt n Yiqbayliyen. Ur yelli ugellid neɣ tgelda i izemren ad trekkeẓ adabu-ines ɣef imezdaɣen-nneɣ. Ayen nettnadi deg temsirin ar wiyaḍ, nella nedder-it. D acu kan, si tiremt ar tayeḍ, ar kra ad s-tiniḍ beddlent tregwa. Mi beddlent tregwa, ayen d-isemmirin sser d liser, rẓan-as tiregwa. Beddlen-as abrid i wakken ad d-negrit deg wayen ur nessufuɣ. L'anarchie neɣ tawernaḍt, yir timsal d yir ansayen. Acḥal n widen yeṣfan, seg widen yeɣran, yiwwas kkren-d ad ṣeggmen. Yewwin-d lḥeqq azedgan, d lehni yessan, s ujeǧǧig deg ufus-nsen. Mi bdan ad ttṣeggimen ussan, yewweḍ-d wi ten-iqdan, iɣab ula d later-nsen. Mi bdan ad ttṣeggimen ussan, yewweḍ-d wi ten-iqdan, iɣab ula d later-nsen. Ma ɛeǧben-k imeqqranen, ma truḥeḍ ɣur-sen, ad teẓreḍ acḥal i tɣelṭeḍ. Mi ara tawḍeḍ gar-asen, ma yella k-qeblen, ḥṣu-k-id tettwakelxeḍ. Ifen-k akk akken ḥercen, ma k-ḥwiǧen ad k-anfen, kksen-kem ad tt-id-tessewweḍ. Ifen-k akk akken ḥercen, ma k-ḥwiǧen ad k-anfen, kksen-kem ad tt-id-tessewweḍ. A baba sli, akken huɣ beddel axemmem. A baba sli, akken huɣ beddel axemmem. Lḥeqq ad yili, lɛebd mačči ad yettwaḍlem. Lḥeqq ad yili, lɛebd mačči ad yettwaḍlem. S lxir d tmusni, kul wa ad yettekki. Tamurt tegguni, afus deg ufus ad tt-nexdem. Ayen akk i yeḍran yusa-d ṣṣwab yettwaṣfaḍ. Ayen akk i yeḍran yusa-d ṣṣwab yettwaṣfaḍ. Yeɣleḍ wi iɛeddan, yesteɣfer ma d yecceḍ. Yeɣleḍ wi iɛeddan, yesteɣfer ma d yecceḍ. Leqraya d-tban, ad tṣeggem iberdan. S waggad yeɣran, tamurt ɣer ddehn ad taweḍ. F tmurt a xedmeɣ, mačči ɣas yad n wemkan. F tmurt a xedmeɣ, mačči ɣas yad n wemkan. Yiwen ur t-ḍurreɣ, ma gliɣ-d s wayen yelhan. Yiwen ur t-ḍurreɣ, ma gliɣ-d s wayen yelhan. Muqel ma ɣelṭeɣ deg wayen fehmeɣ, mel-iyi-d ad ẓreɣ tamsalt amek i d ak-d-tban. Ih a mmi ḥess-d ad ak-mleɣ ayen kan ssneɣ, amek akk i fehmeɣ lecɣal, amek akk i fehmeɣ lecɣal. Semmeḥ-iyi ma di ɣelṭeɣ d ayen iwumi ssawḍeɣ, ur d-ṭṭalab lmuḥal, ur d-ṭṭalab lmuḥal. Teẓriḍ ɣef lhemm beɛdeɣ, d lehn i ḥemmleɣ, meɛni ḥesses-d i wawal-a. Teẓriḍ ɣef lhemm beɛdeɣ, d lehna i ḥemmleɣ, meɛna iḥess-as-d i wawal. Zik mi ḥekmen slaṭen akken d-qqaren, ttawin-tt-id ɣur Ṛebbi, ttawin-tt-id ɣur Ṛebbi. Ass-a wigad iḥekmen di tmura n medden, d irgazen am wayeḍ am kečči, d irgazen am wayeḍ am kečči. Ak-mleɣ amek i xeddmen ma tebɣiḍ ɛaned-iten, ma yeɛǧeb-ik ubrid-nni. Ak-mleɣ amek i xeddmen ma tebɣiḍ ɛaned-iten, ma yeɛǧeb-ik ubrid-nni. Ur ttkal ɣef leqraya, eǧǧ-itt di lǧiha, mačči yes ara taliḍ, mačči yes ara taliḍ. Ɣas teḥwaǧeḍ-tt di tmara, ad tt-tafeḍ tella, tekkseḍ-tt ma d yid-s tekfiḍ, tekkseḍ-tt ma d yid-s tekfiḍ. Kkes seg wul-ik ṣṣfa, tḍeyyreḍ nniya, ma tesɛiḍ-ten ar d ad teɣliḍ. Kkes seg wul-ik ṣṣfa, tḍeyyreḍ nniya, ma tesɛiḍ-ten ar d ad teɣliḍ. Meskin wi ɣran ma yezra ma yella yeṣfa, ka yemger-at-id waḍu, ka yemger-at-id waḍu. Meskin argaz ma yelha yelḥa s nniya, ad yuɣal d aneggaru, ad yuɣal d aneggaru. Ha-t-an Mass Motylinski, officier interprète de première classe, anemhal neɣ le directeur n lmadersa n Qsenṭina, yemmuten deg lawan yezrin, taggara mi d-yuɣal deg yiwet tuɣdaḍt neɣ la mission deg Huggar, yegla-d di les notes neɣ di tezmilin-ines s yiwen n lmanuscrit, yiwen useftar deg yella umawal tafransist tatergit s kra n les notions neɣ inumak uwelleh n tjerrumt, la grammaire, lakk d yiwen umawal tatergit tafransist s udiwenni, avec dialogue. Tama tamezwarut neɣ aḥric amezwaru umawal tafransist tatergit, tjerrumt, deg ussan-a yessufeɣ-iten-id neɣ yessaẓreg-iten-id Mass René Basset, seddaw leɛnaya n uɛiwen n unabaḍ amatu n Lezzayer, le gouvernement général de l'Algérie. Kra yuran yettusemma sɣur Motylinski, d ayen yessedhacen aṭas. Akka, Mass René Basset yura di tezwart neɣ di la préface i iga i uḥric-a i d-yessazreg, d akken d ayen yelhan i useqdec ɣef la mission n Motylinski. Ayen yugaren yal kra d amek tga neɣ tebna tjerrumt lakk d wamek tettutlay. Imi ar ass-a ur ssawḍen ara ad tt-sqedcen les officiers d-yelhan s webdel n tama n Ṣṣeḥra. Mass anemhal n uɣerbaz unnig n tsekla n Lezzayer yettu tajerrumt n tmaceɣt n Hanoteau. Yettu ayen yessewhamen. Txuṣ d tidet, maca d ayen yessedhacen. Imi yeqqar neɣ isemma-t d leqdic amaynut. Ula d amyaru-s d amaynut, yettu d akken sin imawalen-inu, tafransist tamahaqt, tamahaqt tafransist, ur d-qqareɣ ara d akken ssedhacen, maca lhan, d tidet lhan. D ayen ara d-beggneɣ akka s umawal-ayi tafransist tatergit ur nelli ara n Motylinski, imi Mass René Basset ur d-ibdir ara bab-is n tidet, ur nra ad yettwassen, ula d nekk ur t-id-beddreɣ ara. Innan-ayi neɣ tira-ayi n Saɛid Sidkawi, i nwala-t deg uḥric amezwaru deg imilasen yezrin. Tiririt i s-yerra i René Basset yesneqden s yir udem leqdic i iga umeskar n tlata imawalen, tamahaqt, tacelḥit, tamaziɣt. Saɛid Sidkawi i d-nenna yeḍfer talmda-ines deg tesdawit talemmast n Lezzayer, d win i d-yekkren seg tama n Wad Amiẓur, idis n Bgayet. Ulac fell-as, i ikemmel di tira-ines Saɛid Sidkawi. Iyyaw ad neslet i umaskar n leqdic-a, d ayen yuran deg usebter neɣ les pages tis 6 lakk tis 7, yenna: Tameslayt n Ṭwareg ur tesɛi ara l'orthographe. Ayen yellan deg-s d ayen ur nezgi ara, yeddu deg wawal neɣ deg tira. Tesɛa tuget n tantaliyin neɣ les dialectes, tin n Lhuggar, Ifuras, n Adrar, n Azgar, n Ahir, lakk d wid n Awlimidan. Ɣas d ayen yettwafehmen akk ar Iṭergiyen, maca llan yemgaraden s tuget, imi yal amdan yettutlay akken i s-iwulem, akken tt-ittmeslay, neɣ amek i tt-ittaru. Tira ula d isekkilen akken. S ugzul, tutlayt ur telli d tin yezgan. Yal wa yettmesli-tt, yettaru-tt am akken i s-iwulem. Ur d-yewwi ara ad nefhem ma yella sin Iṭergiyen ad gen yiwet twinest neɣ une phrase, neɣ ad arun yiwen wawal, yal wa amek. Zemren ad ilin lhan i snin, imi am akken d-nenna ur telli d timezgit. Ɣef akka nettaru, nettmeslay, netteg tisuqilin n tmaḥaqt, yal wa amek. Ayen yelhan deg-s nufa-t, nemsefham. Amaskar n waya yettkemmil yeqqar: ur neqqar ara, ur netteg ara tisuqilin i tmaḥaqt akken i ɣ-yehwa. Attan teẓrawt neɣ l'étude comparative n umawal tafransist taṭergit i d-yessaẓreg René Basset deg useggas n 1908, i d-nenna ad t-nessers ɣef Mass X, imi ur yettwassen ara. Lakked umawal uriɣ i d-yeffɣen deg useggas n 1894. Imi imawalen-iw wessiɛit ɣef wid n Mass X, ad d-fkeɣ di teẓrawt-ayi kra wawal n tefransist yebdan s usekkil A. Aya s ucucref. Nenna-d Saɛid Sidkawi, i ilulen lewhi n 1859 ar 1910 deg Wad Amiẓur. Amjadal d-yellan ɣef sin imawalen imezwura i yura, taẓrawt i d-yellan gar umawal yura deg 1894 lakked wayen yura Mass X i yerra Mass René Basset f Motylinski deg useggas n 1908, atan di tesɣunt Études et documents berbères, uṭṭun wis 5, tiẓrigin Boîte à documents, i d-yeffɣen deg useggas n 1989. Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ur walaɣ s anda tedduɣ. Mi kkreɣ ad steqsiɣ, ad afeɣ liḥala tluɣ. Amzun seg yigenni d-ɣliɣ, ccah deg-i mi tettuɣ, ccah deg-i mi tettuɣ. Beddeɣ di tiɣilt sawleɣ. Fell-aneɣ la itezzi irennu. Taḍwalt lqebla muqleɣ, tumer-iyi-d tenna-k knu. Tumer-iyi-d tenna-k knu. Muqleɣ tamurt umaziɣ, Yugurten walaɣ udem-ik. A nnesma-nni n wanda lliɣ, ḥulfaɣ tcewqeɣ s yisem-ik. Tabrat-ik segmi tt-ɣriɣ, ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Mazal ar neɣs ad nmuqel, ar nelḥu ar nesteqsi. Ulac tardast ar nezgel, ad nsiɣ tafat ma texsi. Ma nḍeggeɛ lkenz n leɛqel, ad nɣer umi sul ansi. Ad nɣer umi sul ansi. Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ur walaɣ s anda tedduɣ. Mi kkreɣ ad steqsiɣ, ad afeɣ liḥala tluɣ. Amzun seg igenni d-ɣliɣ, ccah deg-i mi tettuɣ. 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 Yeqqar: mi d-nusa, nebɣa nuɣal. Mi nuɣal, nebɣa ad d-nas. Neqqar: mi d-nusa, bɣan ad ɣ-rren. Mi nuɣal, bɣan ad ɣ-d-rren. Yal wa anda i yettarra. Taɛwint yiwet. Si tṣebḥit ar tmeddit, llan wid d-ittarran azal. Llan wid tt-ittarran ar rreḥba, ad mmenṭaren. Si tṣebḥit ar uɣelluy n yiṭij, ad d-uɣalen s ifassen d ilmawen, imi kra din ur yella. Llan wid i tt-yettarran s ansa nnaḍen, anda ara ttun ccwal d iɣeblan, ad ttargun, ad qqaren: ih, ini-d, ini-t. Wwet afus-ik ar lǧib, neɣ wwet-it ar yidmaren, anda tebɣuḍ tiliḍ. Asfar ak-hudden wuglan, ifadden feclen, ak-inin: iffis d iffis, taggara ad yeqqel ar laṣel-is. Ma d kunwi d-yeddan yid-neɣ ɣer lawan-a n taggara, neǧǧa-ken di lehna d talwit ar timlilit. Tiziri d Leḥlu heggan-awen-d tiram, asekkil, tasekla. Afud sɣur Nabila. Aseqnunec d ucebbeḥ sɣur Mansri.